Naimbag nga panagfiesta iti Immaculada Concepcion kada tayo amin kakabsat ket iti daytoy nga misa intay danggayan nga agyaman ni Gloria Hernan and family, panagyaman ni Sherwin Haljorina, ti panakapasana iti board exam ni Joseph Somera and family, para iti kararwa salunat ken kapya the Mr. and Mrs. Maria Duca and family. Tumakder tayo aming kakabsat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Niraman tayo pa iti kararag tayo, ti special intention ken pagyaman, da Luis Gordon, ken Bernadette Bruce, kastamot ti Valle family, kastamot ni Ruth Ballesteros, ken ni Pinky Jane Bartolome Biag, ken ti pamilyana. Rambakan tayo ti solemnidad, ti Immaculada Concepcion, ni Apo Santa Maria, na isagana dinatulawan iti basol, na isang sangayan na pasamak iti maysa a tao, na idumduma a pribilehyo ni Apo Santa Maria, ta isagana na ti mangdalos ti lubong. Masapol nga ti mangdalos, nadalos, nagna iti nadalos. Agyaman tayo iti daytoy nga plano ti Dios, ken dawaten tayo ti panangibabaet ni Apo Santa Maria. Sapay kuma tatarigagayan tayo ti agbiag akas kenkwana, agbiag anadalos iti imatang ti Dios. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapnadapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga pagpapakasiyak ken Santa Maria ngunay na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios,
Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When Apo mangasika, Gloria iti Dios iti kangatuan, ket ditoy dangakapya kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ipunan nagdaka, itanok daka, pagrukba banda ka, daydaya wenda ka, agyaman kang ken ka, gapu iti naindaklan nadayag mo. Gloria iti Dios ikangatuan. Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo. O bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios iti kangatuan, sika mangika, kadagiti basbasol ti
ka, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyong ti Espiritu Santo, iti gloria di Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, gapo tayo na isakbayan apan nakakitam, iti makaisalakan apan nagtutuok ken ipapatay to ti anak mo. Sinigod mon nga inlisi ni nainggasatan a Birhen Maria, iti amin amulit ti basol, tapno isaganaam ti anak mo, iti maikari a pagtaengan na. Babaan ti panangibabaet ti Birhen, ipaay mo kadi, nga umaikam ken ka nga awan mulit dagiti puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Umuna ang may basa. Daytoy may basa na adaw iti libro ti Henesis. Kalpasan anangan ni Adan ti bunga ti kayo, pinukawan ti Apo Diyos ti lalaki. Sa dino tiyan mo kinunana. Nangeg ko ti arimpateg mo iti minuyungan, insungbat ti lalaki. Ngem nagbutengak ket naglemengak gapu talamo-lamoak. Sa sino tinangibaga alamo-lamo ka, sinaludsod ti Diyos. Nangan ka kadi ti bunga nga imparik ko akanem, ti babae nga inkabil mo ditoy akatakunaynay ko, inikanak iti bunga ti kayo ket kinnan ko. Insungbat ti lalaki, apay nga inaramid mo daytoy, kinunati Apo Diyos ti babae. Inalilaw nak di uleg ket nanganak, insungbat na. Kinunati Apo Diyos ti uleg, madusa ka gapu iti daytoy. Si kalaeng kadagiti amin nga animal, ti masapul ang mangibaklay iti daytoy alunod. Manipo dita aguyas ka, ket tapok ti kanem, iti unos ti panagbiag mo. Aginuray kaytoy ti babae, kaninyon tut nga binusor ti tao ken ti uleg. Tarigagay to ti tao ay pisiten ti ulom, ket tarigagayam munto met akagaten ti mukod na. Eba ti ipanagan ni Adan ti asawa na, gapu ta isu ti ina ti amin a tao, ti sao ti Apo. Salmo responsorio, kantaan yo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balaygi babaen ti bileg, ket tinasantuan apan nagkabalin na. Sungbat. Inwaragawag ti Abu ti panakabalin na. Impakaamuna kadagiti pagilyan, ti panakabalin na ang mangisalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina ken kinapudno kadakwada. Sungbat. Nakita dagiti tattao ti amin na disso, ti panagbalaygi ti Diyos tayo. Idiriyo da kayo amin na daga, ti
panagdaydayo iyo ti Apo. Itanukyo kadagiti kanta ket idir iyo ti raggo. Ti may basa na adaw ti surat ti San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Ti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, binindisyonan na tayo iti amin ana espirituan na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparaswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbali na kukwana babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Gapu iti ayat na, inkiddengen ti Diyos a babaen ken Hesukristo, pagbalinan na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gapu iti nagloryaan a parabor na. Gapu iti inted na kada tayo asagot, nga adda iti dungdungwen na nga anak. Marami dagiti amin na banag, kas mayanurot iti plano ken pangiddeng ti Diyos. Pinili na tayo nga agbalin at tattao na, iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, gapu iti panggep na metlaeng anaibatay, iti inkeddeng nan ididamo. Idaydayaw tayo nga rod ti dayag ti Diyos, datayo nga imununa, ananginanama iti Kristo. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Dayawin tay ti Apo, tinadiyusan nga ayat na, ite tay ken kuana. Di dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Anghel Gabriel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a balasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika ana idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Kasta unay ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapanan ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipasngay monto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel,
Kasano ang maaramid daytoy idinto ang may saak a birhen. Umay tukeng ka ti Espiritu Santo insong bat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna an nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugen no pay baket unayen. Innem abulanen ti sikogna, taawan ti saan akabaelan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas in saom. Ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay, ken ka, Good morning, nadadalos at tao ni Apo Diyos. Nagiti nadadalos niya. Iso ti piyesta tayo ditoy. Immaculada Conception, di natulawan ti basol at awid. Pininggagarak nga pinagbado daytoy. Ta naordenan ni Father Mark Andre Ibarra ija Kabugaw, ke inted na nga giveaway daytoy. Imparabor na kadagiti amin nga nakakonselebrada. Kapampanonotek tatay niya ti pagbadok, at least daytoy awampay mansana niya. Nadalos awampay mansana. Ket naggasa mo tinakabunot nga barangay tatangaal daw. Isudan sama kaparyaan sama. Isuda tinadadalos awan mansana. Palakpakan tayo man isuda. Congratulations. Hindi niya ti piyesta tayo niya. Immaculada di natulawan. How come kas ano nga naaramid daytoy di natulawan basol ti basol ni Maria. Kas ano nga naaramid daytoy nya di natulawan ti basol at awid. Ngamin nasublyanan tayo ito'y umuna nga maibasa from the beginning. After the fall, kunana da kalpasan nga nagbasol ti tao ni immuna ti pannakaina tayo tinarukop narasi na namulitan a babae ni Eva nya. Nangagyo na ibasa? Ni Eva nagbasol. Ti communication ti Diyos ken ti tao napugsat gaputi basol. Uray no nagsasao ti Diyos kadagiti propeta haan nga mabalahan nga agkurang ti panangikaskaso ti baso at ti tao ti mensahe ti Diyos. Agkurang han nga umanay. Kanya ti eramid na da ginarukop nga babae binawi na. Ti ayat ti Diyos in-extend na numan pa'y narugitan ti tao, na ilumluman ti tao, ti Diyos nga mismo, tinangitanggaya, isuna tinangya sidagmanen kanya tayo. Haan nga tao tinagkamangkin kwa na. Kasta ti kinamanagayat ni Apo Diyos nga uray nakapsot ka, ti Diyos biruken nakalata, ayaten nakalata. Datayo mo ano daduma ka na lalaing tayo pegam ni Apo Diyos. Nung nagbasol ni kabsat mong kasla kaladyosan nga manghusgan, na mabalbalin ipamuji impyernon. Haan nga kasjay, attitude. Iso nga ron, tikin naman nagayat ni Apo Diyos, because of that love of God, uray nakapsot, iso na ti imay ng danon kanya tayo. Imay na tayo dinanon ang narukop, imay na tayo dinanon ang nakapsot. Kas ano tinaaramid? Gaputaawanan nga, he promised, from the beginning, idinagbasol din ti tao, addan to maiyanak. Iyanak to ti berhen. Isu dayjay immasideg. Anya tinaaramid. Babaan kini Apo Santa Maria. Ni Apo Santa Maria, inosar ti Dios di bagina ngem insagana na. Inyat insagana na from the beginning ijay pala ang sikog ni inana ni Apo Santa Maria na ilaksiden iti basol. Datayo amin nga tattao na idi maiyanak tayo si babasol tayo because of that original sin. Nga i-explain tayo man kaditi original sin ang kanayon tayo nga ilawlaw-lawag. Nga the Old Testament ka generation to generation pagpipinasaan.
Kati original sin mat kunan ni sa San Agustin anya ti kunana, idi during conception, idi may siksikog ka, gidaram-dara ni nanang mo rumwar ka automatic, haamo nga basol nga personal ngem nakamulitan ka ta daram nga rod dijay dara ni inam ka in 9 months hanla nagbasol ni inamon dijay ti original sin kunana man nalaklaka nga awaten ngem bot nga pagtitinnawidan. Katatta idi ni Apo Santa Marian na idi pa ang isikog ni inana na ilaksiden insagana na dayta ti piyesta tayo saan anumulitan ti basol atawid haan namulitan ti basol kadi anya ti kunana dayto yan di ginarugit nga eba ginarugit nga babae rimwar tinadalos a babae giniadan nga nakapsot rimwar ti New Adam iso ni isikog na ni Apo Jesus. Di narukop akayo nga puon ti basol insalakan mutlaeng ti kayo ti cross. Kasjay ti kinamanagayat ni Apo Diyos kanya tayo nga uray no hantay nga dumanon king kuana umay na tayo danunen ta arakupen na tayo ta kukwa na tayo nga rod. Kaya di kumamat ti attitude tayo. The disobedience niya, the disobedience, the relationship was restored because of the obedience. Anya ti kunan ni Apo Santo Maria, nagpakumbaba, nagtulnog, anya ti kunan na, matungpal kumakanyak akas in saom. DJ pinagsukir, DJ muna nga the old Adam and old Eve na nabawi babaan ti obedience ni ti panagtungpal ni Maria nga nangisikog ti anak ti Dios. Isu DJ ti nang restore, DJ ti nang bawi, DJ daan abasol. Kanukit kitaan tayo dahito itinay pakarigatan nga basaen dagiti mangkonkontra kini Apo Santa Maria. Handa pulos maiturod nga basaen daytoy. Handa maiturod nga basaen. Kanukit kitaan tayo kasjay ti plano ti Dios nya. Kasjay ti kinamanagayat ni Apo Dios kanya tayo. Nga kunana nga rod dijay salmo hanyo malagip di kunati salmo no addalistaam kadagiti basbasol mi kunana sinno kaditi maikari. Nagdalistaam kadagiti basbasol mi kunana sinno kaditi maikari. Di kumamat ti attitude tayo ti tunggal maysa. Di kumamat ti approach tayo ti tunggal maysa. Arakupom ni kabsat mo uray na gamar iti basol. Tulungam nga agsubli. Hamo nga ikugtar. Haang ka nga Diyos. Nga mangitapwak kanya na ijempierno. Awang karbangan tayo. Adagdamdamag kanyak, Apo, anya mo ti makunam, kadagitay, adda is issue na, adda problema na, adda kuha na, ori adda agasawa, adda problema na, ikararagam, awisam nga agsubli, apaya, kanya-kanyang struggle dayta. Agdaldalyasat tay laamin nga mapan. Isong ano di jay panunot tayo ka judgmental, injak amuno sinno pa iti maikari, awang karbangan tayo. Isong ano dito obedience ni panagtungpal ni Apo Santa Maria, di jay kumamot, ti panagtungpal tayo. Anya ti tungpalin tayo, da pagayatan. Di jay kayat ti Diyos, uri agkaraitibkol, uri ag-struggle tayo, ti approach tayo, agtarigagay tayo nga mapan. Haang ka nga makapan, ijay no tikit kita, di padang managkatibkol. Hanggang nga makapan ijay no tikit kita amji padam nga mailumlumlum imbes nga tulungam apa mo ay sus Apo jak amudaytan. Kani jay kinatudyo ni Apo Santa Maria iso tinang lawag ti entero alubong. Di kinatudyo ni Apo Santa Maria iso tinang punas dayta basol ti lubong iso nga rod nga adda ni Apo Jesus. Ti kordero ti dara na iso tinang punas ti basol ti lubong. Kanya ti attitude tayo kakabsat. Anya ti rumbang nga aramiden tayo. Imagine nailumlum ti basol ti lubong. Imay ti Diyos, inarakop na, inalangon na, babaan ti panaganak ni Apo Santa Maria, inlaksid na iti basolen, tapno iyanak na ti Mesias ti lubong, inarakop na. Anya mati attitude tayo, uray kanya-kanyang
pagkapsutan, kanya-kanyang pagkurangan. Di restoration nga ron di jay. Dasin, di basol, rinestore na iti new heaven, new earth, new Adam, new Eve, rinestore na, pinagbalin namanen anapintas. Kas di magkanya tayo. Oray no day tamot managbasol ka, agsubli ka kanya na, i-restore manan di baro akatataom, oray agsakit ka, mabalin na a-restore di salunat mo. Dagiti problema mabalin na nga restaurant tap na agbalin nga nawaya. Dahil kas jeti kinamanagayat ni Apo Diyos kada tayo. Taapaya, haantay mabalin nga bukudan, ti grasya, haantay mabalin nga kukwa, haantay mabalin nga tagikwaan, haantay makaprovide ti grasya. Anyati ko na tayo, nagkararag tayo, naggapo tayo, idyan dagitay agserbi, nagpasango tayo, anyati ko na tayo, titulong tayo, adda itinaganti. Haan mo mabalin nga ko na nga kukwamlaang, haan mo mabalin nga ko na nga sikanti mang provide ti grasya ti bagbagim no, aggapo kanya na. Kasjay ti nakailumluman ti lubong ngem, inarakop ti Diyos, dinanon na tayo, babaan ti pannakapaadda, ti baro nga Eva, baro nga Adan, ni Apo Santa Maria, ti baro nga Eva, ni Apo Jesus, ti baro nga Adan. Kiso daytoy piyesta tayo tatana, apay nga naindaklan, isuna laeng tinaiyanak malaksid kin ni Apo Jesus isuna laeng tinaiyanak dito'y lubong nga nailaksid iti basol. Awan ti pribilehyo nga nakaala day dyan hang isuna laeng jak amo ano da kayo siguro nga nag-uniforme nga kunada niya baka naiyanak kayo nga awang basol yo. Congratulations umuna kay ket kuman ngamaan nga day jay. Tingarod kinadalos ka di panang ti kinadalos ka di panangawat di nagkapsutan nga agkamang di ti obedience di ti panagtungpal ti pagayatan ti Dios nga no nagbasol ka agsubli ka nga agkamang kenkwana tapno agbaling ka nga nadalos. Sino ti nadalos? Di ka kumkumpisar na nga napudno. Di ka iyanak nga ay di awan na di ka kumkumpisar nga napudno ti nadalos. Isungurod tatatapyas ta nakakabsat. Aho mo sa bali at tarigagayan tayo amin no nga maisalakan. Tarigagayan tayo amin ti maisalakan. Awan ti mayat nga pantumpok itagnanayon nga apoy kin igres nga di mamatay nga kunana. Kayat tayo maamin, although nakapsot tayo amin. Kiti attitude tayo no agkapsot ni kabsat mo, arakupam iya sidag mo. Hamo nga ikugtar nga madayo. You are not God, haang ka nga Diyos. Awang karbengan tayo. Awan ti mangusga kanya tayo, isugor nga kuna tayo, titulong tayo at day tinaganti, Apo. Titulong tayo at day tinaganti, Apo, hantay nga kukwa. Alatatata piyesta ni Apo Santa Maria, ang dalos ti puso na dinamulitan, tartarigagayan, uri at da pagkapsutan, ikarkarigatan, uri at da pagkapsutan. No, adamag kanya tayo, he restored the ruined relationship ti tao. Niya pinabaro na dahil ta relasyon ti tao kin Diyos babaeng kin ni panakaisagana ni Apo Santa Maria nga mangyanak kakas di kanya tayo mabalin tayo pabarwen mabalin tayo papintasen isubli di jay baro na pintas nga relasyon nangruna kin ni Apo Diyos nangruna ti panagkamang kenkwana haladawaten tayo tinadalos nga ina isugurod nga nadalos dawaten tayo keng kuana tasapay gumata ibabaet na tayo akang kanayon salukuban na tayo akang kanayon kadagiti problema saksakit anyaman nga didigra anyaman nga pagdaksan ti ina tayo hanatay pulos baybayan agpatulong tayo keng kuana tatatapyas tana ken kang runaan na unay alati puso tayo numampay na rukop ikarkarigatan tayo nga sumurot ken kuana nga agbalin anadalos. Kakabsat iti sidong ni Maria nga ina tayo, idatag tayo, dagiti kasapulan tayo, iti Diyos nga ama tayo, sinanama tayo, iti na inaan a panangibabaet na, tapno maisagana tayo kuma, iti nasayaat, maisagana tayo kuma, anasayaat, tibagbagi tayo, iti yaay nantumanen, yaay tumanen ti Apo, iti tunggal kararag ko na tayo, nasantuan nga ina, ibabaet na kami.
Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo ti simbaan tayo. Tapno ti panangibabaet ni Maria Immaculada, kan kanayon da kuma asilulukat ti panangidalan ti Espiritu Santo, ket agbalin a nasantuan ti panagbiagda. Tapno may lungalong da iti iglesia iti sititimpuyog a panagdalyasat, akadwa tayo ni Maria. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo. Tapno mabigbigda ti panakabalin ti Diyos a nagtaudan ti amin. Tuntunen da kuma ti sapasap a pagimbagan dagiti tattao, ket itandududa ti kinapateg ti pammati, kinasagrado ti biag, ken matrimonyo, ken ti panakikaysada yasat. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti amin nga inna, tapno agserbida kumay ti Diyos, babaen ti panangibabaet ni Santa Maria nga ina, ket agbalinda a napakumbaba ken natudyo kadagiti pamilyada. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti amin nga anak, tapno sireregtada amang biro ken ni Apo Diyos, ket dumngegda ken kuana, babaen ti panangtungpalda kadagiti ina ken amada. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti amin at trabahador ti salunat, dagiti doktor, nurses, ken amin a katulungan da, tapno ti tulong ken kaasi ti Diyos ti panangibabaet ni Santa Maria Immaculada, natibker na salunat ken naandurda iti panagserbida, tapno makipasetda iti sititimpuyog a panagdalyasat, babaen ti pananganungda iti napateg unay a salunat ti umili. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti pemusayen, tapno ipaay kuma ti Diyos kadakwadan ti biag nga agnanayon ti pagarian na sa dilangit. Kumararag tayo. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Ama na marswa, denggam kad dagiti karkararag mi, ama itimpuyog iti ken Berhen Maria Immaculada, anapili, sakbay ti pannakaparswa ti lubong, nagbalin nga ina ni Jesus nga anak mo ken ina mimet. Amin dagitoy dawaten mi, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Isagot mi ken ka, di Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapu arara
sa idatun miken ka denggem kadaku araraw miken ka amin ngaramid mi ken gungunay maidatun nga ayat ken ka Diyos ako di Santa Misa idatun miken ka denggem kadaku araraw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Awaken akmat iti adanon kadagita imam ket may kaayo pakaydayawan ken pakaygloryahan tinadana ket kastamay ti pagimbagan tayo ken ti kadagupan iti santuan nga iglesia. O Diyos awatem kadagitoy makaisalakan adaton nga iroknoy mi iti piyesta ti di natulawan apan nakabukel ni Apo Santa Maria. Patyen mi nga iso babaen ta grasyam sigod ana ilisi iti amin amulit ti basol. Ipaay mo kadmet a babaen di panangibabaet na marukatan kami kadagiti amin a kinadakes mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Diyos ta inlisim ninainggasatan a Birhen Maria iti pannakatulaw na iti basol at awid ket pinabaknang mo ti kinapunno ti grasya iti kasta insaganam ti ina ama ikari iti anak mo ket kastapay nga inaramid mo nga isut tanda ti iglesia nga asawa ni Kristo asawa nga awan karit ket ken tulaw na tangamin kinayat mo adaytoy kadalusan a Birhen ipasngay nanto ti awan tulaw na a kordero a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong iso a pinaraburam nga indumduma ti inana ngem kadagiti amin a parswa tapno iso ti mangibabaet kada kami ken pagtuladan mi iti panagsingpet anansata makidanggay kami kadagiti amin akuro dagiti angheles ket agraragsak kami a mangibunannag ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo a Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken daga namuda iti pagdaydayawan Hosana iti kangatuan magaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, habiig ka akinasanto ket sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka te impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga inatasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilagit. Itdam kadakam, daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami, iti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakanyak ngem ti may sala nga sa mapaimbagton toy karon. Inkapu ketiep kasko tuy arararaw ko itasim kenayat mo inakitali tuy asok ko tumangada ken kaapo ketiep kasko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asok ko naruto Diyos sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay da bukod mulaen ngaruto Diyos sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaen nagita imam ipatay mo ukawem sipnget tibiyag ko sikalaen tibagnos ko nagturong kinapudno o Diyos sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaen naruto Diyos sa puken ka inagdawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaen. Kumararag tayo. O Apo a Diyos mi inlisim nga indumduma ni nainggasatan a Berhen Maria iti basol, babaen ti panang bukel mo ken kuana nga awan tulaw na. Ipaayo mo kadi, tati sakramento nga inawat mi,
agasan na dagiti sugat agapuanan ti basol kada kami gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Puso kita'y dayaw na, idaydayaw na ti Apo, ketang ragsak, tuy kararwang, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya. Tanalagip na nga adipen na ket manipod ita awagan dakto anagasan tuy puso kita'y dayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy kararwak kapoy ti Diyos ang mangisalakan kaniya. Tanaindaklan dagiti inaramid na nasantuan tinagan na iti langit ken daga tuy puso kita'y dayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy kararwak kapoy ti Diyos sa nangisalakan kaniya. Imparangarang na ti bileg ti takyag na dagiti natangsit winarawarana tuy puso kita'y dayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy kararwak kapoy ti Diyos sa mangisalakan kaniya. Uwi nami aman ang asing siput ka nga datin nami dinggim dagito'y kararami ibabaet na kang kaling uwi nami nga instrumento uwi nami manupot nga po awatem dagito'y asagot simbahan miyanan mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo
krusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isut binitbit ni Juan Diego. Ladang manay maldititilma, unay nagdalangay na, sikat iladawan ti parokya, agyaman kami ket ka. Ladang manay maldititilma, unay nagdalangay na, sikat iladawan ni parokya, agyaman kami ket ka. Guadalupe nga ina. Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyamantay ken hagragsatay ti amin na paraburna, biag nakitinted na daraken amin na, sapay kumata intay amin na kay sa tisidong na, amang ibunan na